Ruth Akampurra ow'emyaka munaana naatuura na nyina Constance Nyanzira omu kyaro kya Kemyenda omuri Rubare Town Council omu disiturikiti ya Ntungamo. Akazaarwa aine oburema aha maguru kandi abashaho bakamugira ngu amaguru nigetaaga okunanuurwa abaase kutambura kwonka nyina naagira ngu tarikwebaasa. Nyowe nkazaarwa ndi batiiya ndi batiiya mbwenu batiiya reero hanu haazaho ekinanka eki hanu niho naabaire nintambuza haabaire hariho ekinanka eki ekimunda hanu niho naabaire nintambuza batiiya. Nyina w'omwana ogu Constance Nyanzira naatuura omu kaju aku abanyasaasi barikumupangisa beitu nako kari omu mbeera mbi. Okwo nareebera ari basoya nababuuza nti hatiiya shi ku nazaara omwana ogu hatiiya kuja kumuboneza kuja kumugorora ebigyere nibiza kugyenda bata? Bangira ngu aha ngu ebyo tibyaitu ngu esente nezaawe. Bamwe omu banyambabazi batandikire ehuuru y'okuraguriza omwana ogu beitu nibetenga sente zirikuhika miriyoni ishatu n'ekicweka. Kandi n'okwirukangirira ogwo mwana owaazairwe ari ekimuga kandi amaguru ge nooreeba gategami tari gye, mbwenu itwe tuteekaho omuranga kumwirukangirira kumurondera obuyambi kuza omu irwariro kandi abashaho bagira ngu amaguru nibagatereeza kandi ku batugiireyo baamukoraho kwonka kirimu oburemeezi bw'okugira ngu abone esente ezirabaasa kumuyamba kandi akatebeekana. Hati amaguru gaako haine abashaho baizire Rubare baatugira ngu nitubaasa kukatwara Kampala bakashemeze. Naareeba akaana, naareeba na nyina, kaanyitsa embabazi. Naaforowinga egyo admission ei baabaire bakahaire, na bwanyima admission egyo naashomamu, naateera esimu ezaabaire ziriho. Ku waakuba waareeba emboozi egi kandi orikubaasa kuhwera omwana ogu, rabira aha namba y'esimu egi, nooti 773, 78, 48, 58 eri omu maziina ga Rev. Canon Asa Twinamatsiko, Nainga nooti 7, 45, 10, 439 eri omu maziina ga Burna Kampurra. Ndi Anita Tukunda.